Passíusálmur til enka Alfreð Flóka. Voruð fyrir Laugavegsgos á hvað Putti Burgeis að herra biskupin yfir Íslandi skildi fá þá frómu ósku uppfyllta að fylgja fordæmi frelsara síns og krossfestast á langaföstudag miðja vega milli Hallgrímskirkju og Leifs heppna. Lögregla stóð heiðursvörð, skátar mynduðu fánaborg, lúðrasveit lék óþá náð. Athöfnin var hinn veglegasta þangað til koma síðusárinu, gæinn reynds blóðlaus. Þá strækuðu fréttamenn sjónvarps og æftu þetta verður að fixa. Flottara einn þeirra hrifsaði varalit biskup frúarinnar og klíndi á uns allir máttu vel við unna. Fólk var brátt leitt á að híma og glápa í hretinu með pilsur, blöðrur og kók það flýtti sér heim og opnaði fyrir sjónvarpi til að sjá andarslitrin við miðstöður og hita. Allt sumarið var atburðarins minnst í ælulýsingum á Rás 3.